ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے لاڑکانہ، جہاں پر وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف بھی موجود ہیں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انٹونیو گوتیرس کے ساتھ، اور یہ مناظر ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں سیلاب سے متاثرین کے کیمپ احمد کے یہ مناظر ہیں۔ مراد علی شاہ صاحب حاضر ہوئے ہیں آپ کے پاس، یہ آئے ہیں آپ کے حال احوال جاننے کے لیے کہ آپ کہ کیا ہم سب کو انہوں نے بہت زیادہ دکھ کا اظہار کیا، افسوس کا اظہار کیا انہوں نے، کیونکہ پورے ملک میں اور سندھ میں 1300 سے زیادہ لوگ اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، ہزاروں لوگ زخمی ہو گئے ہیں، اور سندھ کے اندر سب سے زیادہ تباہی یہاں ہوئی ہے۔ فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، چاہے وہ کپاس ہے یا منجی ہے یا کھجور، ہر چیز، اور لاکھوں گھر تباہ ہو گئے، اور پانی ہی پانی ہے۔ تو یہ آج آپ کے پاس یہ نیو یارک سے آئے ہیں، امریکہ سے، اور آپ کے ان کو خوش آمدید کہیں، اور یہ آپ کے ہمدرد بن کے آئے ہیں، اور ابھی بلوچستان کا دورہ کیا ہے، ابھی لاڑکانہ میں ہم آپ کے پاس سب حاضر ہوئے ہیں، اور آپ کی جو مشکلات ہیں، آپ کی جو تکالیف ہیں، ہم سب کو اس کا بھرپور احساس ہے، اور انشاءاللہ مل کر وفاقی حکومت اور صوبے کی حکومت مل کر انشاءاللہ ہم سب آپ کی خدمت میں حاضر انشاءاللہ۔ اور جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے، اس کے ذریعے وفاقی حکومت انشاءاللہ 70 ارب روپے، 25,000 روپے فی گھرانہ جو سیلاب کے پانی سے متاثر ہوا ہے اس کو دیے جا رہے ہیں، تقسیم کیے جا رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بھی پہنچیں گے۔ یہاں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع ہوا ہے، نہیں ہوا ہے، ملنا شروع ہو گیا ہے، تو ہم وزیر اعظم صاحب کی بہت شکر گزار ہیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو ہم اپنے جو سیلاب متاثرین بہن بھائی ہیں ان کو ہم تھوڑا بہت مدد پہنچا سکتے ہیں، اور ہم سیکرٹری جنرل صاحب کا، اقوام متحدہ کا سیکرٹری جنرل صاحب کے شکر گزار ہیں کہ ہمارا مشکل گھڑی میں، ہمارا دکھ درد میں وہ شریک ہوا ہے، یہاں آپ کے پاس پہنچا ہے۔ اور یہ ایک تاریخی بات ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کا سیکرٹری جنرل جب سیلاب آیا تو لاڑکانوں خود پہنچا ہے، ہم سب ان کے شکر گزار ہیں، اور انشاءاللہ تعالی وفاقی حکومت، صوبائی حکومت اور عالمی دنیا کے ساتھ مل کے ہم پھر سے ایک ایسا مستقبل بنائیں گے انشاءاللہ تعالی، جو ہم آنے والے اگر کوئی بھی سیلاب ہو، اس قسم کا تباہی ہو، تو ہمارا جو انفراسٹرکچر ہے، آپ کے جو گھر ہے، ہمارا جو روڈز ہے، وہ اس کو وithstand کر سکیں۔ اب آپ ذرا بات کریں۔ I want to express on behalf of the United Nations my deep solidarity to all of you that have suffered so much because of these terrible floods. اقوام متحدہ کے ان کے بہاف پہ آپ سب سے یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں اور افسوس کا اظہار کر رہے ہیں کہ جو تباہی آئی ہے۔ When I was a boy and came to Pakistan or to Thailand, the monsoon was like a watch. The monsoon would come on a same day, the monsoon would have more or less the same characteristics, and it would end the same period. The monsoon was something we could predict. We knew how it was. کہہ رہے ہیں کہ جب میں ایک جو نوجوان لڑکا تھا تو پاکستان اور تھائی لینڈ میں مانسون آتا تھا، اور مانسون کی جو اس کے نتیجے میں جو ہوتا تھا وہ ہم سب دیکھتے تھے۔ اس کہہ رہے ہوں۔ Now, what has happened is that especially in the most developed countries, they started polluting the atmosphere, throwing to the atmosphere many products that pollute the atmosphere. یہ جو ترقی یافتہ جو دنیا ہے وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ صنعتیں لگی ہیں، وہ پروڈکشن کرتے ہیں، اور دوسرے جو تو ماحولیات کو اس سے بہت نقصان پہنچا، ترقیاتی جو ترقی یافتہ ممالک ہیں۔ And that pollution is making the planet be warmer and warmer. And because the planet is getting warmer, there is more floods,
the glaciers are melting, and we have this catastrophic situation like the floods in Pakistan. تو اس نے جو ترقی والی دنیا جو ہے اس نے جو ماحول کو جو خراب کیا ہے اور وہاں پر بے پناہ جو ماحولیاتی نظام بگڑ گیا ہے اس کی وجہ سے اب یہ خرابی پیدا ہو رہی ہے. Pakistan is not responsible for much of the pollution, پاکستان اس کا ذمہ دار نہیں ہے. but Pakistan is suffering the effects of the pollution created by others. ان کی جو غلطی ان کی خرابی کی وجہ سے پاکستان کے لوگ آپ لوگ اس سے نقصان آپ کو پہنچ رہا ہے, تکلیف آپ کو پہنچ رہی ہے, آپ اس میں کوئی قصور نہیں ہے. So there are two things I'm telling to those countries that pollute more. They need to massively support Pakistan because Pakistan is suffering because of the pollution that they have sent to the atmosphere. یہ کہہ رہے ہیں کہ جن ممالک نے بڑی ترقی کی ہے اور ماحولیاتی نظام کو انہوں نے خراب کیا ہے, میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں دو نقطے. ایک تو پاکستان کے عوام کو ان کے اس کام کے نتیجے میں بہت نقصان پہنچا اور بڑی تکلیف پہنچی ہے. Pakistan has no money to rebuild everything, to pay to the farmers what they have lost, to put the agriculture, the livestock back again. پاکستان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ آپ کی زمینوں کو جو تباہی آئی ہے, فصلیں تباہ ہو گئی, گھر تباہ ہو گئے, جو نقصانات ہو گئے, پاکستان کے پاس اتنے وسائل نہیں کہ اب وہ نقصان خود اکیلا پورا کرے. So those that have created this disorganization of the monsoon now need to support massively Pakistan. جو اس تباہی کے ذمہ دار ہیں وہ ممالک, اب ان کی ذمہ داری ہے کہ پاکستان کی, آپ کی پورے ملک میں, سندھ میں, بلوچستان میں, کے پی میں اور پنجاب کے جنوب میں جہاں پر بھی تباہی ہو, اب وہ ان کی ذمہ داری کہ وہ ان کا معاملہ ٹھیک کرے اور آپ کو دوبارہ بحال کرے. For the government of Pakistan to be able to do everything that is needed for your houses to be rebuilt, for your cattle to be bought again, for your loans to be paid, for your cultures, your sowing and planting to be possible in the next season. آپ کے جو زرعی قرضے ہیں, آپ کی جو فصلیں تباہ ہوئی ہیں, آپ کی جو دوسرے نقصانات ہوئے ہیں, ان کی ذمہ داری ہے. پاکستان حکومت جو ہے اس کے پاس اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ پورا کرے, یہ ان کی ذمہ داری ہے. Pakistan cannot do it alone. پاکستان اکیلا یہ کام نہیں کر سکتا. So I'm not asking for solidarity or generosity, I'm asking for justice. میں ان ممالک کو یہ کہہ رہا ہوں جو اس خرابی کے ذمہ دار ہیں کہ خالی زبانی کلامی اظہار یکجہتی یا ہمدردی کا اظہار نہ کریں بلکہ عملی طور پر پاکستان کی مدد کریں. And the other message I will be giving to the whole international community is stop this crazy war against nature, because nature does not forgive. یہ کہہ رہے ہیں کہ جو میں ان کو ممالک کو یہ کہہ رہا ہوں کہ نظام فطرت کے خلاف جو آپ لڑ رہے ہیں یہ بند کریں, یہ مناسب نہیں ہے. Stop polluting, stop the pollution that is creating the so-called climate change, which means warming the planet. تاکہ پورا اس کو جو یہ گرمی آئی ہے, بارشیں ہوئی ہیں, اس نے سارے اس نظام کو بالکل اوپر نیچے کر دیا, تباہ کر دیا. So the voice of the United Nations will be exactly the same as the voice of Pakistan. کہتے ہیں کہ ہمارا جو اقوام متحدہ جو ادارہ ہے جس کی جن سکتی ہیں اس کی آواز وہی ہوگی جو پاکستان کی آواز ہے, یعنی ہماری آواز کے ساتھ آواز ملائیں گے. And I imagine what is the suffering of all those that have lost their houses, sometimes members of the family, their crops, their cattle. اور مجھے پورا احساس ہے آپ کے ساتھ جو یہ اس پر آپ کی سفرنگ ہے, زیادتی ہو رہی ہے, ظلم ہو رہا ہے, آپ پانی میں آپ کے گھر ڈوب گئے ہیں, مجھے پورا اس کا احساس ہے اور اس کے لیے پوری طرح یہ آپ کے لیے آواز اٹھائیں گے. My family comes from a village in my country, Portugal. ان کی بھی جو خاندان ہے وہ پرتگال ایک ملک ہے جہاں سے ان کا تعلق ہے, وہ بھی ایک دیہاتی ان کا خاندان. And my great-grandfather was a small farmer. ان کے دادا یا نانا تھے وہ ایک کسان تھے. So we know how much you are suffering.
तो मैं समझता हूँ कि आप किस तरह आप इस नुकसान से आप गुजर रहे हैं, उसका मुझे पूरा एहसास है. I would like to have a miracle to solve all the problems, but at least I will be repeating what Pakistan is telling to the rest of the world. मेरी दुआ है कि कोई करिश्मा साजी हो जाए, करिश्मा हो जाए कि आपके सारे मामला ठीक हो जाए. थैंक यू. वज़ीर आज़म और सेक्रेटरी जनरल UN की लाड़काना में सैलाब मुतासरीन से गुफ्तगू जारी थी. उनकी जानिब से कहा गया कि हमें इसका अंदाज़ा है कि आप लोगों को कितनी मुश्किलात का सामना है और उनकी तरफ से सैलाब मुतासरीन से इजहार यकजहती भी किया गया और यकीन दहानी कराई गई कि नुकसान का अजाला किया जाएगा. वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारिजा के हमरा UN सेक्रेटरी जनरल का ज़िला लाड़काना के इमदादी कैमरे आज़म वज़ीर ख़ारिजा ने उनके साथ एंटोनियो गुतेरेस भी हैं, जिनकी तरफ से सैलाब से मुतासरा अफराद के मसाइल सुने गए और उनको यकीन दहानी कराई गई कि आप लोगों को हमें अंदाज़ा है कि बेश बहा मसाइल का सामना है, लेकिन हम मुकम्मल तौर पर कोशिश करेंगे कि आपके मसाइल को कम किया जा सके. इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस सैलाब मुतासरा इलाकों के दौरे पर हैं. इससे पहले वो सखर भी पहुंचे और वहाँ पर भी जो सैलाब मुतासरीन को मुश्किलात है उनका अंदाज़ा लिया गया और फ़िज़ाई दौरे किए गए कि सैलाब से होने वाले कितने घरों और कितनी फसलों को नुकसान पहुँचा. वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की जानिब से भी एंटोनियो गुतेरेस को मुकम्मल तौर पर सूरत हाल के हवाले से ब्रीफिंग दी गई थी. सैलाब ने सिंध का नक्शा ही बदल दिया. हर तरफ पानी का राज है. कोटरी पर ऊंचे दर्जे के सैलाब ने खतरे की घंटी बजा दी है. लाखों लोग इमदाद के मुंतज़िर हैं. फसलें तबाह और जानवर हलाक हो गए. सिंध में सैलाब उतरने का नाम ही नहीं ले रहा. सूबे का बड़ा हिस्सा बदस्तूर पानी में डूबा हुआ है. मीरपुर खास में हर जगह पानी का राज है. सांगड़ समेत मुख्तलिफ अजला से पानी सिंधड़ी झील की तरफ छोड़ा जा रहा है. कोटरी बैराज में ऊंचे दर्जे का सैलाब है. मंचर झील में पानी छोड़ने की वजह से दरियाई सिंध बिखरा हुआ है. कासिमाबाद, लतीफाबाद और कोटरी बैराज में पानी घरों में दाखिल हो चुका. ठट्ठा और सजावल में 6 लाख क्यूसेक का रेला है. हिफाजती बंदों पर शदीद दबाव है. सखर में पानी का बहाव मामूल पर आ चुका. ताहम कोटरी पर खतरा बदस्तूर बरकरार है. आपको फिर से बराह रास्त ले चलेंगे. इस वक्त वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ एंटोनियो गुतेरेस के साथ मौजूद हैं और उन्हें इस बारे में ब्रीफ किया जा रहा है कि पाकिस्तान को सैलाब से होने वाले कितने नुकसानात का सामना है. Which is approximately 1 million square kilometers. Starting from Himalayas and down to this is a huge area. And this began some 7,000 years before Christ and has been actually developing itself, maturing into this urban city. The innovative methods of architecture are very visible. It is the reason that the archaeologists now this starts the problem when scientists the river in this left is recharging the water, so that makes the underground water level quite high. So this is actually because the salt which is penetrating into the walls are being crustacean and dying away. The difficulty with us here is that this huge settlement was 600 years around. So there are multi-levels. Those multiple settled areas actually are somewhere up and somewhere down. So they contain the self-enclosed areas. When the downpour came, so the water got trapped into so many pockets. And bringing those waters out of those traps is quite a job. When we have within the 40 days unprecedented downpour, which was 3 times larger than the highest ever recorded in this region, spread over to the year. So you can imagine that the brave efforts of the site curators was very appreciable. And then throughout all these years, to save the walls, there has been the protective layers applied on the surface of the wall. So this sacrificial layer actually got
collapsed. So whatever we see here, majority of it is those support walls which were provided, they have gone down because they were not bonded together with the original structure. Now we are faced with this problem, and we do understand that we need to actually amend our preservation policies, because this is going to be something which we fear that it may keep occurring every year. So this is the reason that we have to consider about having application of the more stable surface run drains, so that it should not fill over with the rainstorm waters. And we are also considering that the self-enclosed areas like this great path has to be provided with a cover, and also the lesser frequented areas where the original structures are still intact, we may start reburying them protectively so that it is preserved. So we have to be making a shift in the preservation policy. So I am happy and acknowledge here that once this site was threatened by the River Indus, and the UNESCO coordinated Save Mohenjo-daro campaign, that was the largest ever UNESCO sponsored campaign for any site in the whole of the world. 1973, Shaykh Zulfikar Ali Bhutto organized a symposium here. International leaders came here, and then they started the campaign Save Mohenjo-daro. So resultantly, Mohenjo-daro was declared as World Heritage Site in 1980. But a campaign? To save Mohenjo-daro. To save Mohenjo-daro. Save Mohenjo-daro. Okay, save. To save Mohenjo-daro. After that it was okay. So that we are not threatened by the Indus anymore, but this downpour was from the skies and it was unprecedented, and we have to now go for the changed conservation policy to be Take into account. That's why we are organizing the same call in the end of the year in November in UNESCO headquarters. Very well, thank you very much. I wish to present Chairman Sahab. A souvenir of few replicas of the original. सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस को मोहेंजो-दारो के बारे में ब्रीफिंग दी गई, और जैसा कि आप ये जानते हैं कि इस वक्त एंटोनियो गुतेरेस पाकिस्तान में होने वाले सैलाब से मुतासरा इलाकों के दौरे पर हैं और अभी वो लाड़काना में मौजूद हैं। उन्हें ब्रीफिंग दी जा रही है। It's actually about this height. This statue that we're creating is very small. Indians के पास है या हमारे पास है? National Museum में है. Dancing Girl is in Delhi, National Museum of India. So we say the Indians have stolen our dancing girl. So we have the. Oh, हमने divide किया एक Beard वाला बाबा हमारे पास है. Thank you very much. And set of books regarding Indus Valley civilization. Oh my God. And the historical book written by the Sir John Marshall, the then head of the Archaeological Survey of India. So, do I have a volunteer? Yes, we Oh, it's amazing. No, one of the things I read about is when you compare this with other, I would say, first civilizations, no? Like in Mesopotamia or in Egypt, they were corresponding to very hierarchical societies with clear distinction between the people and a religious or political elite, very small and very powerful and rich, and the architecture was to have very big things for them, and the rest has disappeared. When one looks at Mohenjo-daro, it looks a much more democratic society. You don't see very important buildings for important people. You see a city in which apparently people would live and would organize themselves in a rather democratic way. No? Correct. It is true. We haven't found any war weapon from any archaeological site of Indus Valley. No weapons. No weapon. They were pacifist people. And no structure of a big palace. No Palestinian, any sign of any Palestinian. No hierarchy, not even religiosity or anything like. Well, I mean, I suppose. Yes, that is very interesting. I mean, it's
because the norm is these civilizations to have a very hierarchical structure. I mean, after we moved from hunting to agriculture and other things, that political structure developed. But here it was. Most of the historians say we were the pioneers of even clothing and textile. First textile industry was here, in this Mohenjo-daro. And first spin was introduced by the Mohenjo-daro people at that time. And this color, indigo color, they used to cultivate the crops of indigo, and they made this blue color out of it. Compared with Mohenjo-daro, Harappo is of the same period? Yes, same. Same period and same structure? Same structure. No difference? No any difference. The same drainage system, not only here but in same Gujarat. Civilization. We have three important sites in Indian Gujarat: Dholavira, Kalibangan and Lothal. And we have important sites other than Mohenjo-daro. There are two sites. One is Lakhinjo-daro near to Sakkar city. Second one is Chahunjo-daro near to Nawabshah city. So French archaeologists are working over there on that site. Even the same kind of structure and the drainage system is there, we found. So it all belonged to the same civilization? The same civilization, from Kashmir, Tibet to the Albion Sea. And apparently there was no hierarchy among the cities? Excellency, would like to write few words. Yes. Visitors. ये मनासिर आप देख सकते हैं। यूएन सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस को मोहनजोदाड़ो के बारे में ब्रीफिंग दी जा रही है और उनकी तरफ से यही कहा गया कि सैलाबी पानी में लोगों के घर डूब गए, मुश्किल वक्त में मुतासरीन के दर्द को समझ सकता हूं। ये भी कहा गया कि दुनिया भर के ममालिक सैलाब से मुतासरा लोगों को दरपेश मसाइल को हल करें और उनकी जानिब से अब तासुरात को कलमबंद किया जा रहा है। इससे पहले उन्हें मोहनजोदाड़ो के बारे में ब्रीफिंग दी गई और अभी ये मनासिर आप देख सकते हैं। एंटोनियो गुतेरेस जो कि अभी सैलाब से मुतासरा इलाकों के दौरे पर हैं और अपने तासुरात को कलमबंद किया जा रहा है। इससे पहले उन्होंने यही कहा था कि दुनिया भर के ममालिक इस वक्त सैलाब से मुतासरा लोगों को दरपेश मसाइल को हल करने के लिए सामने आए।